dhamma-kalyāṇāni vipassanāgato so bhagavā itipi. Itipi so bhagavā adhiṭṭhānapāramī sampanno upapāramī sampanno adhiṭṭhānaparamatthapāramī sampanno mahācariyapakkaro ārammenātho vata so dhamma-kalyāṇāni vipassanāgato so bhagavā itipi. Itipi so bhagavā mettāpāramī sampanno mettāupapāramī sampanno mettāparamatthapāramī sampanno mahācariyapakkaro ārammenātho vata so dhamma-kalyāṇāni vipassanāgato so bhagavā itipi. Itipi so bhagavā upekkhāpāramī sampanno upekkhāupapāramī sampanno upekkhāparamatthapāramī sampanno mahācariyapakkaro ārammenātho vata so dhamma-kalyāṇāni vipassanāgato so bhagavā itipi. Itipi so bhagavā dasapāramī sampanno dasaupapāramī sampanno